אפשר? שלום וברכה א גוט יאר, דער אייבערשטער זאל קענען דינען דעם אייבערשטן. מען גייט ווייטער אין פרשת בראשית, ותרא האשה כי טוב העץ למאכל, דאך רעדן מיר יעצט שוין של ליל שישי, מארגן וועט מען רעדן פרשת השבוע וישב, דערווייל לאמיר זאגן אביסל, ממשיך זיין אין פרשת פרשת בראשית ווי מיר האלטן. און נאך עפעס אפאר זייטיגע זאכן. טאקע נאך עפעס אפאר קלייניקייטן אין פרשת וישלח וואס מ'האט אויסגעלאזט. ס'האט פונקט היינט גערעדט אין נביא, אין שופטים. שוין אמאל גערעדט פון דעם אויך אמאל. ס'איז אלעס מן השמים, ס'איז גארנישט פון זיך אליין. אז ס'האט זיך צוגעפירט מן השמים מיט די שבט בנימין. די גאנצע זאך וואס איז געווען דארט. האט זיך צוגעפירט דארט נישט קיין אנגענומענע זאך די פילגש בגבעה איז דאך נישט סתם נאר שמה קא גרים ווייל די מאמע האט א נאמען געגעבן בן אוני און זי האט עס געברענגט א זאך וואס איז כמעט געווען בסכנת כליה. א מזל ואביו קרא לו בנימין האט עס מתקן געווען האט ער ממשיך געווען בנימין די ענין פון ימין חסד האט ער עס ממש געראטעוועט. און טאקע ארויסגעקומען פון דעם איש ימיני, דאס אז שבט בנימין איז אזוי גרויס וואס די בית המקדש איז בחלקו, און שאול המלך, מרדכי נס פורים די אלע זאכן, איז ממש געווען, כמעט ממש געווען, עס האט ממש געדארפט האבן רחמי שמים. זעט מען ווי ווייט די ענין פון א נאמען, ווי מ'טאר נישט מזלזל זיין אין דעם, ווי אמאל מיט א זאך וואס איז אפילו נישט בדווקא, אבער ס'אוודאי מיר האבן נישט קיין השגות, איז כמעט ארויסגעקומען השם ישמרינו. די גאנצע זאך דא ווי מיר ווייסן איז נישט פשוט, ווי אוודאי בפשטות די כלל ישראל איז געווען זייער גערעכט אז ס'איז געווען א גרויסע עוולה דארט איז געווען א מעשה נבלה און מ'האט נישט מוחה געווען, אבער עם כל זה זעט מען אין נביא אז דער אייבישטער איז ברוגז געווען אויף די גישה פון דעם כלל ישראל אויכעט. אמת אז זיי האבן טאקע נישט געוואלט קומען זיצן ביים טיש, אבער ווערט געברענגט וועגן דעם ווייל זיי זענען גלייך געקומען מיט די צבא, זיי זענען געקומען גלייך מיט די מלחמה, מיט די מיליטער, איז ממילא איז עס שוין אריין אין א נושא פון כבוד, אונז האבן נישט קיין השגות, אבער פשטות איז שוין אריין א נושא פון כבוד, און וועגן דעם האבן זיי נישט געוואלט זיצן ביים טיש. אבער טאמער זיי זיי וואלטן געמאכט, די כלל ישראל וואלטן געמאכט פארקערט, פאר די מלחמה, גלייך וואלט מען די ערשטע זאך געקומען זיצן ביים טיש און רעדן שיין, וואלט עס אוודאי שבט בנימין פארשטאנען. אבער ס'איז זאכן מיר האבן נישט קיין השגות אין די אלע זאכן, דאס איז נאר תורה וללמוד אני צריך. נאך א זאך ווערט דארט געברענגט אין נביא אין שופטים שטייט דארט טאקע אין מלך בישראל, און דאס איז געווען די גרויסע הפקרות וואס האט געקענט ארויסקומען די אלע זאכן. ווי האט איינער געפרעגט, כאטשיג מען ווייסט נאך פארקערט, ס'איז א גאנצע מחלוקת הראשונים צו מען דארף מאכן א מלך צו מען דארף נישט מאכן א מלך, אבער פשטות אין תורה אליין ווען מ'וויל זיך דינגען, און אזוי האלטן אסאך ראשונים, טאקע די וואס האלטן אז מ'דארף נישט מאכן קיין מלך, איז אזוי איז משמע אין פסוק, ואמרת שימה להם מלך ככל הגוים אשר סביבותי, זעט מען אז מ'איז נישט מחויב, טאמער דו ווילסט האסטו א רעכט שום תשים עליך מלך, אבער ס'איז טאקע נישט קיין חיוב, און פארקערט מ'זעט אז ס'איז געווען א גרויסע כעס, ס'איז געווען א גרויסע חרון אף ביי שאול המלך דעמאלטס ווען די אידן האבן געבעטן א מלך. איז אוודאי איז שוין אוודאי איז דאך אלו ואלו דברי אלקים חיים אבער מ'האט שוין מכריע געווען די אלע זאכן, אוודאי איז דא א מלך אמת וואס ס'קומט פון אורים ותומים, בפרט טאקע די מלכות בית דוד וכו', וואס די גאנצע מטרה פון די מלכות איז נאר אריינצוברענגען והיתה לה' המלוכה, אוודאי אזא מלך איז טאקע די רצון השם אז ס'זאל זיין. אבער דארט ווי די כוונה איז טאקע ככל הגוים אשר סביבותי, און די כוונה מיינט מען נישט די ענין פון מלך איז ס'זאל זיין א דיקטאטור זאל קענען ארויפצווינגען די חוקי התורה און טאקע זיין געטריי פארן עולם און משפיע זיין רוחניות וגשמיות, אבער דארט ווי די כוונה איז נישט דאס, ברענגט עס טאקע א חרון אף. ווייל טאקע ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הרעתו, אבער דער תכלית פון דעם מושיעים, פון דער משיח בן יוסף און משיח בן דוד, ווען איז דאס מלכי אמת, ריכטיגע מלכים וואס דער רצון השם אז ס'זאל זיין אזוי, ווען זייער מטרה איז והיתה לה' המלוכה. אבער באמת איז טאקע והיה ה' למלך על כל הארץ, ויאמר יהיה השם אחד ושמו אחד. אבער ווען די ווען די מטרה איז נישט דאס, איז דעמאלטס איז דאס טאקע נישט דער רצון השם. על כל פנים, עם כל זה, האט איינער געפרעגט, על הצד אז א מלך איז נישט קיין גוטע זאך, און וואס זאגט דער נביא אז ס'איז אין מלך בישראל און דערפאר איז ארויסגעקומען די אלע זאכן? ס'איז פארקערט, אז ס'איז אין מלך איז א גוטע זאך. אבער די פשט פון דעם איז מ'מיינט נישט דווקא מלך, אבער עפעס א מינימום פון הנהגה דארף זיין, הפקר פעטרישקע קען נישט זיין, דאס איז אפילו איינע פון ז' מצוות בני נח דינים, ס'מוז זיין, אויב ס'איז דא הוי מתפלל בשלומה של מלכות רעדט מען אפילו פון מלכות רוים שאלמלא מוראה, עפעס א מינימום פון מלכות דארף זיין, ס'מוז זיין א בית דין, ס'מוז זיין שופטים, ס'קען נישט זיין, ס'קען נישט זיין הפקר פעטרישקע. און דאס איז אויף דאס אזוי ווי דער רבי ר' מיילעך שרייבט אין בריוו, א קהילה אן קיין מנהיג, זעצט זיך אוועק דער סמך מם אלס מנהיג. עפעס א מינימום פון מלכות און משמעת מוז זיין. נאך א קלייניקייט פאר מען גייט ווייטער צוריק אין פרשת בראשית, נאך א נקודה אין פרשת וישלח, שטייט דארט וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו, וועלכע ארץ שטייט נישט, זאגט רש"י די משמעות פון וילך אל ארץ איז משמע ער איז געגאנגען זוכן עפעס א ארץ וואס ער וועט טרעפן א עיקר נישט אין ארץ ישראל, א עיקר נישט צוזאמען מיט יעקב אבינו. יעקב איז אנגעקומען צו אזא קדושה, הלכה בידוע, ער האט מער נישט געקענט פארטראגן די קדושה פון יעקב, א עיקר נישט מיט יעקב, סיי ווי, ביז אפריקע, ביז איך ווייס נישט ווי, א עיקר נישט אין ארץ ישראל מיט יעקב אבינו, זיין מיט יעקב צוזאמען קען ער נישט פארטראגן. איז ממילא אזוי ווי יעקב האט זיך מכניע געווען פאר אים, איז ער אוועק געגאנגען. למעשה איז דא דארט א אינטערעסאנטע בעל הטורים, ער ברענגט צו עפעס א מסורה דארט, אבער דער ברענגט ארויס דער ענין וואס מ'דארף דאך מסביר זיין, אבער איז דא דער רש"י אויך, בפשטות זאגט די תורה, פארוואס קען ער נישט זיין מיט יעקב צוזאמען, ווייל ס'איז האבן ביידע צופיל מקנה, ביידע זענען געווען די גרעסטע עשירים, ער מצד הקדושה ער מצד הסטרא אחרא, אבער אין מציאות זענען ביידע געווען די גרעסטע עשירים, און און ס'איז נישט געווען אין ארץ ישראל איז נישט געווען גענוג מקנה פאר ביידע. יעצט אקעי, איז זאל ער זאגן פאר יעקב ער זאל אוועק גיין, פארוואס גייט ער אוועק? איז די פשט אזוי ווי רש"י טאקע ברענגט אראפ די מדרש אגדה, ווייל ער האט געוויסט אז אז די פשט שטייט דארט שטייט דארט צוויי זאכן, פשט די מדרש אגדה פארשטייט אז ס'איז נישט גענוג די סיבה וואס ס'שטייט ארויס אין תורה, ווייל אויב אזוי פארוואס זאל ער אוועק גיין? זאל ער זאגן יעקב זאל אוועק גיין. אבער דער אמת איז מ'קען נישט זאגן פאר יענעם אוועק גיין, מ'קען נישט זאגן. ביידע זענען בארץ מגורי אביו, ביידע האבן רעכט. יעקב האט נישט קיין בעיה אז עשו איז מיט אים. יעקב האט בטחון עס וועט זיין גענוג מרעה פאר אלעמען. דו האסט נישט בטחון, דו לייגסט אריין בדרך הטבע, און דרך הטבע קוקט דיר אויס אז ס'איז נישטא גענוג פאר ביידע, האסטו רעכט אוועקצוגיין. קענסט אבער נישט זאגן פאר יענעם אוועקגיין. יעקב האלט אז ס'איז דא גענוג פאר אלעמען. ארץ ישראל איז ארץ הצבי, וואס ס'דארף זיין וועט זיין. על כל פנים, עדיין דארף מען פארשטיין וואס רש"י זאגט דא. רש"י זאגט א אינטערעסאנטע זאך, שוין גערעדט אביסל יענע וואך פון דעם. רש"י ברענגט אראפ א מדרש אגדה, רש"י לייגט עס אויך נישט אריין ממש אין פשט, אבער ער ברענגט צו אזא מדרש אגדה, וואס דער מדרש אגדה דרש'נט א אנדערע זאך וואס עס שטייט אין תורה. אין תורה שטייט די פשטות פארוואס עשו איז אוועקגעגאנגען, אבער דער מדרש זאגט א אנדערע זאך. זאגט דער מדרש צוויי זאכן, איין זאך וועגן די בושה וואס ער האט פארקויפט די בכורה פאר יעקב, אלע האבן גערעדט, און נאך א זאך וועגן דעם ווייל ער האט געוויסט ארץ ישראל האט א פרייז, ארץ ישראל נקנית ביסורים, און דער גוי איז נישט מוכן צו ליידן וועגן דעם ווייל מארגן וועט מיר זיין גוט, ער דארף ס'זאל אים שוין זיין גוט, דער גוי דער שייגעץ עשו איז נישט מוכן צו ליידן. אבער דאס איז דאך לכאורה זייער שווער, ווייל דאס איז ממש, אין תורה שטייט דאך נישט וועגן דעם, אין תורה שטייט דאך א אנדערע זאך, ווי קומט דער מדרש און ער זאגט צוויי אנדערע טעמים? בפרט אויב אזוי, אויב מ'וועט זאגן לפי די צוויי טעמים פון מדרש, איז פארוואס האט ער זיך יעצט דערמאנט? מ'האט שוין גערעדט יענע וואך פון דעם, מ'האט שוין גערעדט אין לונדון פון דעם, וואס האט ער זיך יעצט דערמאנט? האט ער האט ער שוין געדארפט פאר אכציג יאר צוריק ווען ער האט באקומען די ברכות, פון דעם איז שוין דא אכציג יאר, האט ער שוין, נישט קיין אכציג יאר, ווייל די ברכות איז נאר געווען, ניין בשעת ער האט פארקויפט די בכורה דאס איז געווען פאר אכציג יאר, אבער על כל פנים, ער האט שוין געדארפט פאר, ער האט שוין געדארפט פאר אסאך יארן פארדעם האט ער שוין געדארפט אוועקגיין. איז האבן שוין גערעדט יענע וואך פון דעם באריכות, וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין, נאר איך וויל יעצט רעדן איין בית מדרש בלא חידוש, נקודות וואס מ'האט נישט אנגערירט יענע וואך. וואס איז מיר נעכטן איינגעפאלן, וויל איך עס אביסל וויל איך עס אביסל אויסשמועסן, ס'איז יסודות אין פשט וויאזוי מ'לערנט א פסוק חומש, שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם. דער כלל איז, דער פשט דארף זיין קשור לפניו ולאחריו. דער דרש, אפילו דער דרש איז ריכטיג, ווייל די חז"ל דרש'נען די דרש מצד שינוי לשון, צו מצד יתור לשון, ס'איז נישט אזוי ווי רמז, רמז איז א זאך ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא, אבער דרש איז טאקע א זאך וואס ס'קומט מכח א זאך וואס ס'באדערט, מכח שינוי לשון צו יתור לשון, אבער פון דעסטוועגן דאך ווערט עס נישט די פשט, כל זמן ס'איז נישט קשור לפניו ולאחריו ווי רש"י מסביר ווערט עס נישט קיין פשט. מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, רש"י פרובירט אלעמאל, די ראשונים האלטן נישט אזוי, אבער רש"י דערפאר האט מען אנגענומען רש"י, ווייל רש"י געבויט אויף חז"ל, רש"י פרובירט צו נעמען אלע דרשות חז"ל און עס אריינלייגן אין פשט, חוץ ווי ער טרעפט נישט קיין קשר לפניו ולאחריו, דארט זאגט ער והדרש תדרש, אבער דעמאלטס איז רש"י אויכעט מודה אז דאס איז נישט קיין פשט. דא ווייזט אויכעט דא ווייזט אויכעט אויס אזוי אז רש"י ברענגט אראפ א מדרש אגדה אבער ס'קוקט נישט אויס אז רש"י לייגט עס אריין אין פשט. פארוואס? ווייל דא פארשטייט רש"י אויכעט אז דער מדרש אגדה איז נישט קיין פשט. פארוואס איז נישט קיין פשט? ווייל דאס קען נישט זיין קשור לפניו ולאחריו. מ'קען נישט זאגן אז וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו וועגן די צוויי זאכן וואס דער מדרש זאגט, בזמן וואס די תורה אליין זאגט נישט אזוי. די תורה אליין שרייבט ווייל ס'איז נישט געווען גענוג מרעה. זעט מען קלאר אז ס'איז נישט וועגן די צוויי טעמים. איז דאך דארף מען פארשטיין איז רש"י ברענגט עס נאר מיט דעם מדרש, וואס איז פשט פון אים? פשט איז אזוי. ס'איז פארהאנען צוויי וילך אל ארץ. ס'איז פארהאנען די וילך אל ארץ פון פשט, און ס'איז פארהאנען די וילך אל ארץ פון דרש. וילך אל ארץ אין פשט איז מיינט מען וואס ער איז יעצט אוועקגעגאנגען, ווייל פארדעם האט ער נאך געוואוינט אויכעט אין שעיר און אויכעט אין ארץ ישראל. אבער יעצט האט ער מחליט געווען ער לאזט אפ ארץ ישראל אינגאנצן וישב עשו בהר שעיר אדום, ער גייט אוועק און ער גייט וואוינען נאר אין שעיר. און דאס איז די פשט, און דאס איז זיכער אזוי ווי ס'שטייט נאכדעם ווייל ס'נישט געווען גענוג מרעה, על כל פנים ער האט געהאלטן אז ס'איז נישט גענוג מרעה. יעצט איז דא א אנדערע זאך, ווי אונז האבן דאך שוין געפרעגט, מען זעט דאך שוין אין מציאות זעט מען שוין אז ער איז שוין געווען אין שעיר פארדעם, נאר האט דאך געטאנצן אויף ביידע חתונות, אבער אין מציאות איז ער שוין געווען אין איז ער שוין געווען אין שעיר פארדעם, פארוואס דעמאלטס איז ער אוועקגעגאנגען אויף שעיר? וואס האט אים געפעלט אין ארץ ישראל, די גאנצע וועלט וויל ארץ ישראל, פארוואס דעמאלטס איז ער געגאנגען אויף שעיר? אוודאי בפשטות קען מען זאגן ווייל ער האט געוואלט כובש זיין נאך מדינות און נאך מדינות, דאס איז דאס איז עשו הרשע וואס ער פילט אז די גאנצע וועלט איז זיינס, אבער אבער דאס איז נישט פונקט אזוי, ער האט יא געהאט עפעס א ענין אוועקצוגיין פון ארץ ישראל, אפילו ער האט נישט געוואלט אויפגעבן ארץ ישראל, אבער ער האט שוין עפעס האט ער שוין געפילט א בעיה מיט ארץ ישראל אפילו פאר דעם פאר יעקב אבינו איז דארט אנגעקומען. דאס איז די פשט, ווייל שטייט דא ס'איז עפעס זע פארוואס איז דאס? אויף דעם קומט זאגן דער מדרש די צוויי טעמים, די צוויי טעמים וואס רש"י זאגט, וואס דאס רעדט מען נישט וועגן דעם וואס ער איז יעצט געגאנגען אויף שעיר, מען רעדט פון אנהייב פארוואס ער איז געגאנגען אויף שעיר, איז דאס דאס זענען די חז"ל דרש'נען מכח דער שינוי לשון צו דער ייתור לשון וילך אל ארץ, וואס איז וילך אל ארץ? ס'איז עפעס משמע וילך אל ארץ, סתם צו עפעס א ארץ ער ווייסט נאך נישט וואו ער וועט גיין. אבער די ערשטע זאך גייט ער עיקר נישט אין ארץ ישראל, ער האט זיך שוין איינגענומען שעיר, און מען זעט דאך טאקע גלייך וישב עשו בהר שעיר, אבער דער דרש קומט רעדן דא, דער דרש קומט רעדן נישט יעצט, די פריערדיגע מאל וילך אל ארץ ווען ער האט נאכנישט געהאט שעיר, ער איז געגאנגען זוכן א פלאץ און ער האט געטראפן במקרה שעיר, פארוואס איז ער געגאנגען זוכן א פלאץ? פארוואס האט אים געפעלט אין ארץ ישראל? אויף דעם קומט זאגן דער מדרש די צוויי טעמים. אבער אוודאי רעדט מען נישט דער וילך אל ארץ פון דעם פשט, דאס איז אזוי ווי ס'שטייט אין תורה, אבער דער וילך אל ארץ פון דעם דרש, דאס איז וועגן די דאס איז וועגן די צוויי טעמים, די צוויי טעמים וואס רש"י זאגט. דער בעל הטורים דארט אויפן פלאץ ברענגט א מסורה, אבער דער עיקר ולא יכלה עוד הצפינו, אבער די עיקר וואס ער ברענגט ארויס דער בעל הטורים, אז ארץ ישראל וויבאלד ס'האט גערוהט די שכינה אויף יעקב אבינו, האט ארץ ישראל נישט געקענט פארטראגן אז עשו איז צוזאמען מיט יעקב וואס האט זוכה געווען צו השראת השכינה, עשו זאל זיין צוזאמען מיט אים, דאס פארטראגט נישט ארץ ישראל. אזוי זאגט דער מדרש דא אויפן פלאץ וילך אל ארץ, דערפאר האט מען אזוי געמאכט מן השמים אז עשו זאל אוועקגיין. דאס הייסט אזוי, ווי דער בעל הטורים איז מסביר, נישט די פשט אז וועגן דעם איז עשו אוועקגעגאנגען, עשו האט געמיינט ער גייט אוועק וועגן עפעס אנדערש, אבער אלעס איז דאך א GPS, מן השמים האט מען צוגעפירט ס'זאל אים אריינגיין א דזשוק אין קאפ, און ס'זאל זיך אים דאכטן אז ס'איז נישטא גענוג מרעה אין ארץ ישראל, כדי ווייל ארץ ישראל וויל נישט אז דער שייגעץ עשו זאל זיין מיט יעקב צוזאמען. בשעתו ווען יעקב האט נאכנישט זוכה געווען צום שלימות, ער האט נאכנישט זוכה געווען צו השראת השכינה, איז נישט געווען קיין פראבלעם האט ארץ ישראל צוגעלאזט עשו זאל זיין צוזאמען מיט יעקב, אבער יעצט ווען ס'איז שוין ויבא יעקב שלם, יעצט ארץ ישראל וועט שוין נישט צולאזן יעקב זאל זיין צוזאמען מיט עשו. אזוי ווי מ'זעט ווען די אידן האבן זוכה געווען צו די בחינה פון ארץ ישראל, האט מען געמוזט זיין לא תחיה כל נשמה, ארץ ישראל לאזט נישט צו אז די אידן זאלן זיין צוזאמען מיט די שקצים. ולא תקום. אזוי זעהט מען די זעלבע בחינה ביי אברהם אבינו אויכעט, אז אברהם אבינו האט געקענט זיין מיט לוט אבער נישט אין ארץ ישראל. דער אייבערשטער האט גערעדט מיט אים אפילו ווען ער האט געהאט ביי זיך לוט, אבער אין ארץ ישראל, ארץ ישראל האט ער שוין נישט צוגעלאזט, ארץ ישראל לאזט נישט צו, ארץ ישראל לאזט נישט צו דער ענין אז דער צדיק זאל זיין מיטן רשע צוזאמען. דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס מיר אויסגעקומען סתם אזוי. יעצט פאר מען גייט ווייטער ותרא האשה כי טוב העץ למאכל און מיר גייען אויף צוריק אביסל ענינים אין בראשית, מען האט גערעדט נעכטן אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן, איז רש"י מישט זיך מיט די אף און ער זאגט אז ס'איז בלשון בתמיה בלשון שמא, אבער אז אפילו איינער וויל זיך צווינגען און יא זאגן אז אף אזוי ווי מ'טייטשט בדרך כלל אף, קען מען אויך זאגן ווייל דער נחש איז זיך געקומען דרייען אין קאפ, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן, כאטשיג דער אייבערשטער האט געהייסן מכל עץ הגן מ'טאר נישט עסן מכל עץ הגן, ס'איז נישט קיין פראבלעם אפילו ס'איז נישט אמת, ווייל אפילו ווי רש"י זאגט איז עס דאך אויך נישט אמת, ער איז דאך סתם געקומען דרייען אין קאפ. נאך א זאך וואס מ'האט גערעדט ווי רש"י זאגט דארט אוי לו לסמוך ביע"ת לאדם ולאשתו כותבין צואה וילבישם. האבן מיר שוין געפרעגט די קשיא אויף נעכטן אויף רש"י וואס איז זייער שווער, ווייל לכאורה ביע"ת לאדם ולאשתו כותבין צואה וילבישם איז דאך נישט געווען יעצט, דאס איז דאך געווען שפעטער נאכן חטא פון עץ הדעת, איז פארוואס זאגט רש"י אז ס'האט יעצט געדארפט שטיין ביע"ת לאדם ולאשתו כותבין צואה וילבישם? אבער כ'האב עס נעכטן אנגערירט, אבער די פשט איז זייער פשוט. רש"י מיינט נישט צו זאגן אז ס'האט יעצט געדארפט שטיין ויעש לאדם ולאשתו כותבין צואה וילבישם. רש"י מיינט צו זאגן אז דער פסוק פון ויהיו שניהם ערומים האדם ואשתו ולא יתבוששו, דאס האט געדארפט דאס האט געדארפט שטיין שפעטער פאר ויעש לאדם ולאשתו כותבין צואה וילבישם. און פארוואס שטייט עס יעצט? נאר צו אויסטענה'ן דער ענין אז דער גאנצער חטא פון עץ הדעת איז ארויסגעקומען וויבאלד מ'איז נישט געגאנגען אנגעטון צניעות'דיג. דאס האט מען שוין גערעדט נעכטן באריכות. נאך א קלייניגקייט, דער ענין פון חטא פון עץ הדעת איז א געוואלדיגע זאך, חוץ פון די עבירה פאר זיך, איז נאכדעם וואס ס'איז געווען א איסור אז מ'טאר עס נישט עסן, ווערט עס שוין א בחינה פון מאכלות אסורות, וואס דאס איז שוין מטמטם עם ליבו של אדם, איז עד כדי כך אז דער מדרש זאגט אז דער אדם הראשון איז געווען א מין, און ער איז געווען א ממש געפערליכע זאך מושך בערלתו, ווייל נאכדעם וואס ער האט געגעסן מאכלות אסורות איז פארן גרויסן אדם הראשון דער גרעסטער צדיק פון די וועלט איז מטמטם עם ליבו של אדם, און ער האט געזאגט אכלתי ואוכל עוד. דאס איז די פראבלעם פון אנדערע זאכן וואס א מענטש ווערט נכשל האט ער שפעטער נקיפת מצפון, מה שאין כן ביי עסן ווערט אכלתי ואוכל עוד. ווי ווייט מען דארף אכטונג געבן פון די ענין פון מאכלות אסורות. אבער שבת מזמור שיר ליום השבת, שבת האט ער באקומען די תיקון, ווייל שבת די מאכלי שבת דאס איז מידה טובה מרובה, דאס איז מתקן אפילו דער ענין פון מאכלות אסורות. שטייט דער לשון אז בשעת ער האט געגעסן פון עץ הדעת, רש"י ברענגט זיך אראפ בערך דער לשון, נכנס בו יצר הרע. ס'איז א גרויסע קשיא וואס אלע פרעגן. אויב פארדעם האט ער נישט געהאט קיין יצר הרע, איז וויאזוי האט ער איז וואס האט ער געגעסן פון עץ הדעת? אבער דאס איז דאך באוויסטע זאך אין ספרים, תניא, רבי ישראל סאלאנטער וכו', אז ס'דא צוויי סארט יצר הרע'ס, ס'דא דער נפש הבהמית און ס'דא די יצר הרע המלאך, בסוד שדין יהודאין צו שדין נוכראין, אבער בסוד די יצר הרע המלאך. אויף דעם שטייט איזהו אל זר שהוא בתוך גופו של אדם, הוי אומר זה יצר הרע, וואס איז בתוך גופו דער נפש הבהמית. ולא תשתחוה לאל אחר, דאס איז די יצר הרע דער מלאך וואס קומט אריין פון אינדרויסן. אוודאי דער נפש הבהמית האט ער געהאט פאר דעם אויכעט, מיט דעם ווערט דער מענטש געבוירן. יעדער מענטש האט א נפש, וואס ביי א איד איז דאס איז דער זעלבער נפש הייסט אזוי ווי צוויי נפשות וואס ס'האט בעיקר אלוקית אבער ס'האט זה לעומת זה האט עס בהמית אויכעט וואס ער ציט צו דברים גשמיים אבער עדיין האט ער נאכנישט קיין שין ד' אין זיך אבער דאס איז דער נאכדעם וואס ער האט געגעסן פון עץ הדעת איז אריין א שין ד' אין אים ער האט געמאכט א עבירה איז אריין א שין ד' און דא איז שוין אנגעקומען צו צו ממש געפערליכע זאכן. און דאס איז א געוואלדיגע כלל וואס אונז דארפן עס אויכעט וויסן וויאזוי ס'הייבט זיך אן דער סדר פון א מענטש. כי האלקים עשה את האדם ישר כי מאתו לא תצא הרעות. דער אייבערשטער האט נישט באשאפן דער מענטש מיטן יצר הרע המלאך, ער איז אינדרויסן ער קומט נישט אריין אין דעם מענטש. ווען וואגט ער זיך אריינצוגיין אזוי ווי א דיבוק אין א מענטש? נאכדעם וואס דער מענטש איז נסחף געווארן צו די נפש הבהמית. לכתחילה איז דא דער נפש הבהמית וואס סך הכל ער וויל נישט טון עבירות, אבער ער וויל עסן, גוף וויל פרעסן, גוף וויל פאפן, גוף וויל די אלע זאכן, דער גוף האט איז א נפש הבהמית וואס ער ציט צו אלע דברים הגשמיים. אבער דער מענטש גיבט אכטונג אויף זיך, און ער וויל נישט ווערן פארשלעפט, ער ליגט אין רוחניות און נישט אין גשמיות, קדש עצמך במותר לך, ער טוט די מינימום וואס ער מוז און נישט די מאקסימום, ער ער לעבט אין רוחניות און ער נישט קיין פארגרעבטער מענטש, סא ער לעבט נישט אין גשמיות, איז בלייבט ער אז אז ער האט טאקע נאר דער סארט יצר הרע דער נפש הבהמית, אבער דעם שין ד' אפילו פון שדין יהודאין, דעם שין ד' האט ער נישט, ער לאזט נישט אריין דער שין ד' אין אים. אבער טאמער א מענטש ווערט נסחף צו גשמיות, און שפעטער, ס'איז דא א אנדערע מהלך אין די ספרים אויכעט, אבער איך האב אנגעכאפט דער מהלך, טאמער א מענטש געוואוינט זיך צו צו גשמיות, איז אנהייב איז דאס טאקע נאר דברים המותרים, אבער שפעטער ער גייט אריין אין דעם און ער איז זיך שוין מורה היתר אפילו אין דברים האסורים ווייל ער קען שוין נישט אן דעם. ברגע האט געטון א עבירה, דא דא האט דער שין ד' א רעכט אריינצוגיין, עפענט ער אויף די פרצה קורא לגנב און דער גנב דער שין ד' גייט אריין. דא האט ער שוין נישט נאר די נפש הבהמית נאר ער האט שוין דעם שין ד' אויכעט. איז אנהייב איז דאס נאר שדין יהודאין, אבער שפעטער איז עבירה גוררת עבירה און ער גייט אריין וואס דער שדין יהודאין איז בעצם ציט ער נישט צו טון דווקא עבירות ווייל ער איז דאך א איד, ער ציט נאר צו טון, ער ציט צו גשמיות, אבער ער איז ער קען זיך נישט איינהאלטן צו טון די גשמיות וויבאלד ס'איז א שין ד', אפילו ווען ס'איז א עבירה האט ער אויך נישט קיין פראבלעם ווייל ער איז געווארן פארגרעבט ער קען נישט זאגן ניין. אבער שפעטער עבירה גוררת עבירה קומט שוין אריין שדים נכרעין אויכעט א גוי'שער שין ד' וואס ער ציט צו טון דווקא עבירות להכעיס וכדומה. און דאס מוז נישט זיין, ס'קען זיין ביי פרומע מענטשן וואס ס'ווערט א ענין פון א טעם פון א עבירה וואס די עבירה איז א געשמאק אזוי ווי ס'שטייט אין גמרא. דאס איז די ענין, דאס איז די ענין פון עבירה גוררת עבירה, דער מוסר השכל וואס מ'דארף ארויסנעמען פון חטא פון עץ הדעת. נאך אפאר קלייניגקייטן. מיר זאגן אביסל אינעווייניג ווייטער, שטייט דא אזוי, זאגט די הייליגע תורה, ותרא האשה כי טוב העץ למאכל, די אשה די הייליגע אשה חוה האט געזען אז די עץ איז גוט צום עסן, וכי תאוה הוא לעינים, ונחמד העץ להשכיל, ותקח מפריו ותאכל, ותתן גם לאישה עמה ויאכל. פשט, פשטות איז די פשט, כי טוב העץ למאכל, אז ס'איז סתם אזוי גוט צום טעם, ס'איז סתם אזוי א געשמאקע סארט עץ. און חוץ פון דעם מאכט עס א שיינע רושם, אמאל איז דא א גוטע זאך אבער ס'מאכט נישט קיין רושם פון אינדרויסן, דאס האט א רושם חיצוני אויכעט. דער רבי ר' מיילעך זאגט אויפן פלאץ, אוואו האט זי געזען אז ס'איז עפעס א העכערע זאך? ווייל בדרך כלל גייט נישט צוזאמען. דאס וואס ס'מאכט א רושם חיצוני איז נישט די פשט אין פנימיות אז ס'גוט. דאס וואס ס'איז אין פנימיות מאכט נישט קיין רושם חיצוני. דא האט זי געזען אז ס'איז ביידע צוזאמען, האט זי פארשטאנען אז ס'איז עפעס א העכערע זאך, און ס'איז טאקע נחמד העץ להשכיל, דאס איז עפעס א העכערע זאך. מ'קען זאגן אזוי מ'זעט למשל, נישט אלעמאל א שיינע סארט עוגה מיינט נישט אז ס'איז גוט. בפרט בפרט אז מ'רעדט פון געזונט, בדרך כלל נישט אלעמאל די געזונטע זאך איז געשמאק, נישט אלעמאל די געשמאקע זאך איז געזונט, אבער ווען ס'האט ביידע צוזאמען און ס'מאכט נאך צו דעם א גוטע רושם אויכעט, איז דא געווען ביידע, סיי ס'איז געווען כי טוב העץ למאכל צום טעם, וכי תאוה לעינים, און נאך א זאך, חוץ פון דעם האט עס א סגולה, ונחמד העץ להשכיל, ס'האט די סגולת עץ הדעת אז מ'עסט פון די פירות קען מען ווערן יודע טוב ורע. איז דאס ביידע זאכן, סיי ס'איז גוט ווי מ'זאגט ברוחניות ובגשמיות. ותיקח מפריו ותאכל, זי האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, און זי האט ותתן גם לאישה. און טאקע אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט מ'וועט ווערן קלוג, ותפקחנה עיני שניהם זענען זיי גלייך געווארן אויפגעקלערט. דאס איז נישט, דאס איז די פראבלעם אז מ'ווערט אויפגעקלערט, א מענטש דארף בלייבן, א מענטש דארף בלייבן מיטן תמימות. אבער על כל פנים זיי זענען געווארן אויפגעקלערט, וידעו כי ערומים הם, זיי האבן געוואוסט אז זיי זענען נאקעט. פארדעם איז נישט געווען קיין פראבלעם אז מ'איז נאקעט. ווייל ס'איז אלעס געווען קודש קדשים, ס'איז אלעס געווען מצוות, אבער יעצט איז געווארן א פראבלעם, און איז ויתפרו יעלות אינה ויעשו להם חגורות, האבן זיי פארשטאנען אז לפחות דארט דארפן זיי מאכן עפעס א קלייד, סאו כאטש דער ענין זאל ווערן צוגעדעקט. און טאקע חגורות טאקע, ס'זאל ווערן צוגעדעקט און מ'זאל קענען זיין להפסיק בין לב לערווה, פארדעם איז נישט געווען קיין פראבלעם. זאגט רש"י ותרא האשה. זאגט רש"י ראתה דבריו של נחש והאמינה באמונתו, רש"י מוטשט זיך, וואס הייסט ותרא, ווי האט זי געזען אז ס'איז גוט צום טעם? פאר זי האט עס געקאסט, ווי האט זי געזען אז ס'איז גוט צום טעם? מילא וכי תאוה לעינים אז ס'איז שיין, ס'מאכט א רושם מילא, אזוי ווי אלע דברים הגשמיים וואס איז נאר שיין פון אינדרויסן, אבער דאס איז געווען ביידע, וכי תאוה לעינים מילא, אבער ווי האט זי געזען א כי טוב העץ למאכל? און ווי האט זי געזען א נחמד העץ להשכיל? דער אייבערשטער האט געזאגט אזוי, אוי דאס אמונה, אבער ווי האט זי עס געזען מיט די פליישיגע אויגן? זאגט רש"י, דער נחש האט א כושר שכנוע, און וואס ער זאגט גלייבט מען אים, זי האט אים געגליבן. איז אבער רש"י גייט מיט א אנדערע זאך, דרשת חז"ל איז א אנדערע זאך, כי טוב העץ להיות כאלוקים, זי האט געגליבן פארן נחש אז מען קען ווערן א אלוקים מיט דעם. וכי תאוה לעינים כמו שאמר לה ונפקחו עיניכם, ונחמד העץ להשכיל כמו שאמר לה יודעי טוב ורע. איז רש"י גייט, רש"י מאכט די ונפקחו עיניכם מיט יודעי טוב ורע מאכט ער צוויי זאכן. דער ונחמד העץ להשכיל דאס איז איין זאך. ונפקחו עיניכם מיינט מען סך הכל דער ענין פון וידעו כי ערומים הם. ותתן גם לאישה פארוואס צו געבן אויך פאר איר מאן, שלא תמות היא ויחיה הוא וישא חרס, ווייל אז נישט וועט זי שטארבן, זי האט דאך דאך מורא געהאט אז דער אייבישטער איז יא גערעכט, בתוך תוכה האט זי דאך געוואוסט אז אויף זי האט אפשר דער אייבישטער גערעכט, און דעמאלטס וועט זי טאקע שטארבן, און ער וועט בלייבן לעבן און האט חתונה מיט א צווייטע, וואס דאס איז באמת געווען די כוונה פון דעם נחש ער זאל חתונה מיט אים, גם לרבות בהמה וחיה, ווייל טאמער שטארבן זאלן אלע שטארבן. ותפקחנה, זאגט, מיינט מען נישט אז אז פארדעם זענען זיי געווען בלינד, נאר מיינט מען די עיני השכל, לענין החכמה דיבר הכתוב ולא לענין ראי' ממש וסוף המקרא מוכיח, וידעו כי ערומים הם, אף הסומא יודע כשהוא ערום. און וואס הייסט ותפקחנה עיני שניהם מיינט מען זענען געווארן קלוג. וידעו כי ערומים הם, אף הסומא יודע כשהוא ערום, זיי האבן נישט געוואוסט אלא מאי וידעו. כי הרי מצוה אחת היתה בידם ונותרתי להם הימנה. דער אמת איז אז בפשטות לערנט מען נישט אזוי, בפשטות לערנט מען זיי האבן געכאפט אז זיי זענען ערומים, פארדעם האבן זיי נישט געכאפט אז דאס הייסט אז ס'איז עפעס א פראבלעם צו זיין נאקעט, יעצט האט מען געכאפט אז ס'איז א פראבלעם צו זיין נאקעט, און ווי מיר שמועסן באמת פארדעם איז דאס טאקע נישט געווען קיין פראבלעם, און יעצט איז דאס געווארן א פראבלעם. אבער על כל פנים רש"י מצטט דרשות חז"ל וואס זיי זאגן אזוי, מען רעדט פון ערומים מן המצוות, אינגאנצן האבן זיי געהאט איין מצוה וואס דאס איז געווען דער אור המקיף, דער דאס איז דאך דער מצוה דלבוש לא בוש, דער אור המקיף. און ווי מיר שמועסן, אזוי ווי די חז"ל זאגן, אז א מענטש ישב ולא עבר עבירה כאילו עשה מצוה, אז טאמער האט געהאט א נסיון פון א עבירה און האט זיך מתגבר געווען און ס'האט עס נישט געמאכט, און חוץ וואס דאס איז א גרויסע ענין פאר זיך וואס אלע מצוות מעשיות האבן עס נישט, דאס איז לאכפיא לסטרא אחרא, איז האט עס די כח פון א מצוות עשה אויכעט, וואס דאס איז די ענין פון גדול לא תעשה שדוחה, דאס איז דאך דאס איז דער גאנצער תניא צו ס'איז שטערקער א עשה צו א לא תעשה, אבער דאס איז דער צד וואס איך זאג א לא תעשה איז שטערקער, ווייל א לא תעשה איז איז האט דער כח אויכעט פון א לא תעשה און אויכעט פון א מצוות עשה, אז ס'איז א אור המקיף אויכעט. מיט דעם וואס ווען ווען זיי וואלטן זיך געקענט מתגבר זיין און נישט עסן פון עץ הדעת, און חוץ פון דעם לא תעשה פון לאכפיא לסטרא אחרא, איז וואלט איז וואלט עס געווען א אור המקיף אויכעט, און דאס איז געווען די אור המקיף דאס איז געווען זייער לבוש, זיי זענען טאקע נישט געווען נאקעט, מבחינה רוחנית זענען זיי נישט געווען נאקעט, יעצט זענען זיי געווארן נאקעט. אז איין מצוה וואס דו האסט געהאט און האסט זיך נישט געקענט מתגבר זיין, יעצט ביסטו געווארן נאקעט. עלה תאנה זאגט רש"י, מיט דעם וועט מען ענדיגן, זאגט רש"י, הוא העץ שאכלו ממנו, פארוואס דווקא עלה תאנה, הוא העץ שאכלו ממנו, ודבר שנתקלקלו בו נתקנו, אבל שאר העצים מנעו מליטול עליהם, ומפני מה לא נתפרסם העץ, שאין הקדוש ברוך הוא חפץ לעונת בריה, שלא יחלמוהו ויאמרו זה שלקה העולם על ידו מדרש רב תנחומא. איז די פשט אזוי. דארט דער אייבערשטער האט געהייסן, באמת האט דער אייבערשטער געהייסן קודם נישט עסן נאר פון עץ הדעת, און שפעטער געווארן דער איסור פון עץ החיים אויכעט. שפעטער איז אין ביידע געווען בתוך הגן, זי האט שוין געפילט ברוח הקודש אז בעצם איז דא א איסור אויף אלע בתוך הגן, וואס איז אויכעט עץ הדעת און אויכעט עץ החיים. אבער ס'אבער באמת איז נישט געווען דער איסור אנהייב נאר נאר אויפן עץ הדעת. על כל פנים די אלע עצים זענען געווען עצים כפשוטו. למשל אין דעם עץ הדעת אליין איז געווען אסאך סארט פירות וואס די אלע פירות האט געהייסן עץ הדעת, די אלע פירות האט דאס האט געהאט די סגולה אז ווער ס'עסט עס עט וויסן וואס איז גוט און וואס איז נישט גוט. און די מחלוקת אין חז"ל וועלכע האבן זיי געגעסן. איז אונז ווייסן אונז ווייסן רש"י נעמט אן די דעה אז די אנדערע עצים פון עץ הדעת האבן מונע געווען פאר אדם וחוה פון נעמען פון נעמען פון זייערע בלעטער. נאר דער תאנה, דאס איז א מורא'דיגע זאך, דער תאנה ער האט נישט מונע געווען, און דערפאר דאס איז יזכר נישט אזוי שטארק לשבח, דערפאר די תורה וויל אים נישט פארשעמען מען זאל טשעפען דעם תאנה, און באמת איז עס דאך איינע פון די שבעת המינים, און מען וויל אים נישט גיין טשעפען, פארציילט נישט די תורה די מעשה אז דאס איז געווען די תאנה, אבער זאגט רב תנחומא בעצם איז געווען די תאנה וואס ער ער האט געטון די עוולה אז ער האט צוגעלאזט פאר אדם וחוה צו נעמען פון דעם, ס'איז געווען נאך פירות וואס האט אויך געהאט די סגולה פון עץ הדעת, אבער די אנדערע האבן נישט צוגעלאזט, און דער תאנה האט יא צוגעלאזט. אבער באמת רש"י האט אראפגעברענגט די דעה, אבער ס'איז געווען, אבער ס'איז דא אנדערע דעות אויכעט, ס'איז געווען אתרוג, חיטה, דאס יענץ, ס'איז דא פארשידענע דעות, און פארשטייט זיך אז אלו ואלו דברי אלוקים חיים, וואס אז אין מציאות קען זיין אז טאקע אלעס אמת, אויכעט דאס, אויכעט דאס, אויכעט דאס. און על כל פנים, דא זאגט אבער רש"י א געוואלדיגע יסוד און מיט דעם וועט מען ענדיגן בדבר שנתקלקלו בו נתקנו. דווקא דער תיקון קומט דווקא היכי דמי תשובה באותו מקום באותו זמן, טאמער דער תאנה איז געווען די פראבלעם, איז נישט דאס דער תיקון אז יעצט דארף מען זיך מרחק זיין פון דעם תאנה, מען דארף נעמען דעם זעלבן תאנה און עס מעלה זיין צו די קדושה, ויעשו להם חגורות להפסיק בין לב לערווה, די פראבלעם פון אלעס איז אז די הארץ ליגט אין נארישקייטן, אויפהייבן די הארץ אז די הארץ זאל נישט ליגן אין שטותים, און ווען מאכט מען דאס פארן דאווענען רעדן צום אייבערשטן, דאס איז דער תיקון, נעמען די זעלבע זאכן און וויסן וויאזוי מען באנוצט זיך מיט די זעלבע זאכן פאר אידישקייט, און און ס'זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע מען זאל מפנים זיין דער ענין בדבר שנתקלקלו בו נתקנו, די אלע זאכן למשל וואס דא אין ארץ ישראל האבן זיי גענומען די הייליגסטע זאכן פון אידן אין ארץ ישראל מיט לשון קודש און מיט דעם האבן זיי אפגעשמד'ט אזויפיל אידן, אבער דארף אונז וויסן בכל זאת דער אייבערשטער פירט די וועלט אונז האבן נישט קיין השגה פארוואס האט עס דער אייבערשטער צוגעלאזט, די זאכן וואס אונז האבן נישט קיין אהנונג, אבער אונז דארפן וויסן לאחר המעשה דארף מען וויסן, אוודאי גדולי ישראל זענען געווען קעגן, אבער לאחר המעשה וואס וואס איז דאך שוין געטון געווארן דארף מען וויסן אז בדבר שנתקלקלו בו נתקנו, דארפן אונז טון פארקערט. אונז כאפן דעם זעלבן ארץ ישראל און עס אויסנוצן פאר די קדושה און אויפשטעלן ישיבות און כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, אז דער לשון קודש איך גיי נישט אריין אין דעם ענין, אבער אבער מ'רעדט פון די אידן וואס קענען נישט קיין אידיש און נעמען דווקא מיט דעם און מיט דעם מיט די אלע זאכן אויפטון די קדושה. יעדע זאך דארף מען וויסן בדבר שנתקלקלו בו נתקנו. און יעדע זאך האט א שורש אין די קדושה, און אז מ'איז דאס מעלה צום שורש ווערט פון די זעלבע זאך ווערט גוט. ס'זאל די אייבערשטער העלפן טאקע מ'זאל קענען מתקן זיין די חטא פון עץ הדעת, מ'קען מ'זאל קענען מתקן זיין אלעס וואס מ'דארף מתקן זיין, און מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. אתה רוצה לסגור את זה? אורי. אורי? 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 רוצה לסגור את זה? אוקיי, תודה רבה. מתי שיהיה לך.